Allah. Eh, manga ko bagosip-gosip kalian di siko ko? Nicip. Ado a tu bagosip-gosip? Ado kami bagosip tu, Nicip. Tu manga yo? Ado urang, ado ula gadang, ula gadang ko aia bana muncuang tu kakalabian bana di Nicip. Urangnyo sia, kalau urang ka model itu dituruik ka rumahnyo lansuang. Ijan sibuk-sibuk mambaleh-baleh di komen-komen, kok di Facebook, status tu samo urang gilo tu. Awak lah tuo-tuo, ndak tahu diuntuang ni kena surang ko doh. Kalau bakawan di tampek karajo ko ndak paralu siliak manyiliak doh. Anak laku tu laku jo nyo. Manga mambanggakan diri gitu. Mustek mambanggakan diri. Di ateh langik tu tahu di kalian. Ado juo langik. Ndak paralu ko kecek ko, Ilham. Kito bawa lah baliak nyo di ulah parangai ko. Salahnyo di mato urang, padahal inyo. Dituruik ndak sanang kalau dia sistem tahu yang itu. Ado ndak sanang, ndak tiok diimbau paja tu ndak turuik rumahnyo. Ijan bagak di status, di status. Buek Facebook, di Instagram, guys. Kok di samo lo gilo wak jurang tu kan tengak namo tu urang-urang model tu. Bisa ndak ulang-ulang lagi, Cik. Ndak lagi. Paralu ujang-ujang tu doh, ndak elok tu doh.